अहानबमक्तदा चैनल असिगी व्यूअर्स अमदि सब्सक्राइबर्स सिंगबु मणिपुर स्टोरी बैग्स की माइकैदगी इकोक नोना खुरुमजरी अखोगी चैनल असिदा संदोक्सखिबा योंगुबिगी नुपा उमंगदुगी सेनापति हारिबा मथंग मनाव नायबा वारी एदु लोयख्रबा तुंगदा ngasisu wari edu ibihiba aiba adumaki khujektage anaw wari ma puduna lakchari pabung bi ge panji merung gi khuyekta mai pakna phongkhraba lairik sing laktagi aikhoina lokhatcharaga apangi mingsel hari wari sibu ngasi dagi hawduna miyamda episode 9 na sandokcharagani lobirase apangi mingsel मथाई थाइनगी वारीनी खुंगंग अमदा लुख्राबी हनुबी अमा लैरम्मी मागी मचानुपा मंगा पोगलम्मी मचानुपी अमत्ते याउदे मचा मंगा पोगलबगी तुंगदा मपुरोइबा ngन्न kainakre macha manga ado mapuroibe yaudana masa sing adubu thakpa ngamnaba honabada yamna wajaragle migi thaba inkhang tawraga nomagi chara tanba phudit khappa makhal makhal gi thabak tawdaba leitre ina khunba khungangi mioi singna thabak ama hek leibada hanubi du hekta kaunari hanubi na thabak chilhaw thidana sel kharadang phanglabadi haiduna haiba haitaba haite khangde nongmata haide ngamnaba hainaba hekta hone khungang adudagi hendoktuna atop atopa khullatai dagi phawba hanubi du nekpa kauraba yaunaribani chahi humfu manga hairakle machanopa sing loina pakhang phajilakle machanopa sing aduna mamagi muhut sinduna laikai gi paisa paiba singi thabak pakhon chattuna chaba thakpa yauna hingba ngamlakle hanadagi unthokna khenakre hanubi matomtana amagisu nangnaba kuchin chenduna honaramba adu masa sing aduna irai laina amana amagi da chattuna matam chu sangdana pangthoktuna nomgi chana thaknaba tanbadi lairadana marang kaina hanubi khutta tungsin bangamle sel mayamadu masa singna mahut chinduna ina khunma singi thabak tawkhibadagi hanubi pothaba phangjare mapuroiba leitrabasu macha manga nakan phaigak phaina khibadagi hanubi karisu matha saningai leitre macha manga adugi manungda khwaidagi pangba macha makhak yauri chumna pangba nate haijindana pangba haibduni onthongna pangkhraba jani mana matomta migi thabak chuba chatkrabadi mapum thitna wana suraga selna khajiktang purakani mina pigi hairakliba sen adudagi mana amuk tathana loge hairugani yumbu aduna pangi haiduna khara amuk taw hairakani masu adum yai mahangna thabak suba hek halakpaga machin manauk singna toina wahang bahongani mahaki sel kaya talakle hangnabada mahagidi ayuk amagi khusuman hekta puthorakani machin manauk sing aduna tayaima nangi si hemangkre ayuk ngantadagi subuduna yasangu phawu suraga adu katang purakliba मीने पंगी हायरगा अपी पीब लौरगा लाक्लिबनी ने अपी पीब लौदेदा कदाइदगी मीने पंगपीदा पीरगा पंगलौदा लौरबदी अइदि अंगावसु नत्ते अइखोइना थबक सुरिबसे सेल तालिबनी वाना सुरगा इमुंग मनुंग चाबा थकपा तौरिबसे थबक असे सुरगा चारिबनी नंगना नपुम थिना सुरगा सेल अदुक लौगनी हाबसु खंगदे हें मखैने नंगना तोमना थादोकपा याद्रे अइखोइ मंगा तौरगा तोंगान सुनरगा नोंगमदा सेल मयाम तानगद्रा हायरगा नंगना थंदा थादोकपसिदि सेल मांगे पंग नत्ते नहान मखै इमा मतुमदा सुरगा अइखोइ मंगा थालकलिबनिने हौजति अइखोइ मंगाना सुरगा थागलैनिम लेमपाना कोनारे खरा ताबीबना मीसिंगना हराउदुइनि इमागी सेंगाउदा सेल यामना यावरे सेल यामदुना सेंगाउ सिसु अमता चल्लरोय
Machin manausingna tada tayai kaunaramba adu kaubidre. Apang haina kaubire. Apang si chumdring pangbagi watani. Mabukti mana ihen hena pai. Karisu saubide. Machin manausingna mi singi apamba adu khangi. Pangmanina sel khajiktang pirebasu yani habisi masi ngaktani. Mama lukrabina phana yamna tai. Machin manausingna hanjin hanjin tai. Hoi hayengdagi chap chana tawrasi hektama hai. Sel purakpana khajik khajik hektamak puduna halai. Mamaidadi ngangna bawai. Mana thokpa dum nomagi khara khara purakliba si phare haiduna khandoknare. Matam mamada lukhrabi mama adu mipung khudingna hanthana loramba adu haujikti makhoi makhoi ga manaba mityengda yengnaragle. Machin manaw mangamak maramok pangaktanina khulgi misingna loina nungsi. Thabak awaba aruba matang leibada machin manaw manga adu natrabadi pangthok pangamnadre. Masi pumba mama lukhrabi duna masa singbu ningtina takpi tambiduna thabak subagi hainabi leihan badagini. Sathok khotokpada leikai thokdok wathok thokpada kena machu tana chachare. Mi singna lukhrabi bu hana hanthana loramba adu ijat sanman tauna hing mangamle. Thabak suningdaba masa masu warak watembada lukhrabi gi masagi matau tamjau. Sudana saba minai. Mi oigi hairabdi lukhrabi gi masagi mathi chau hainabo hainare. Atan mi tana thabak leitabani. Tandaba suningba kangbugidi wata padaba chaba thakpa marang kaiba imung ama haibado oirakkani. Lukhrabi gi masa singado nongmata kari thabak sugadabano awangba kabagira amotpa sengbagira haibana chingba hangba taude. Kaubabu laklabadi hekta satkani hekta surugani. Asumna machin manaw sel loina painare. Mamasu watpa kauba leitre. Masa singsu mamada pisinba toklamde. Makuttasu masa masagi sel marang kaina paiba ngamle. Khulladugi leisabi masa singna mangonda leiba phangjarabadi haina mang mangba haunakre. Mama mapa singnasu macha macha singda taklari. Nayum pangi hairabadi lukhrabi gi masa gumbada palo. Katan lai suba mada waithung lurabadi chara henduna tokani. Masi ngaktani. Matam mamada lukhrabi gi masada mayum pankini haina sina khona tauramba do machin na thokna lukhrabi macha mangani. Apang chubadumadi talle. Atai maridugi marakta ama hekta yai haina haina ragle. Lukhrabi mamada machin na thokna icha pige. Ngai sel oina si mapa lekti haibagi aikhoi garisu khanjade. Maram mokpana sa singse kalai masi ngaktani. Lukhrabi mamana pakhatchanamba pu pang sude masa singse nupi thiba warani khanjaramani. Sel tanba kalli sel watloi mabuk phai nisa sade ngoksinade matam manghande leiba nungaini nupi na haiba ingani haiba khanglibanina. Masak matau faja fajarabi leisabi sing lukhrabi masada pungau ngaungnari. Leisabi singna khara tanariba si apang khaktamak mangaire. Adubu leisabi kharadi apang ne hena pami hainabasu yauri. Masak matau haira machin manauk sing ataidagi hena rachi lai. Thabak subasu atan balaite. Khara pangjabagi wani apangba adudi makhoin hairi khayani haiba wakhal aduda apang ne hena pamjabasu yaunaribani. Mama lukhrabi wajabasu apang manupa asi kaktagini. Machin manaw loina nupi angang thiba yare. Asing mamari adudi min henjin bayaro. Mana ngamnaba mayum pankini. Masano papang simadi machin manaw nupi thiraga. Tongan yum lepna khraga apang na tahogadoriba si khallubada. Mama lukhrabi thawai wajai. Adug amuksu khalle.
खरा पंगजरबसु सुब नोम तंदे माना थीगदब नुपीदु असिंगबा मा मरायना पांजनी करिसु वानिंगाय लेते हाइना अमुकसु खंजै लुखराबी ममादु नोंग नोंगमगी असुम असुम सोंजिलगले नोंगमदि मचा सिंग अदुबु कौशिंदुना पुकनिंगी वारोल खरा मचा सिंगदा ताउथारमी इचासा अइना ईश्वरगी खुया तांद्रिङैदा इचा सिंगना इमौ अममम थीबदो इमागी मित्त उरबदी पेंजख्रनिदको मनुंग मतमसु सारे नखोइना खंगना चानजब लैरबदी पुसिलकनब तौरोने हे नोइबो ममागी याथंग मतुंगिना ममागी पेंजनबा मचिन मनाव मथंग मथंग नुपी पुसिनरगले लुखराबी नुंगाइबना मतोन लोमले हौजिक थीद्रिबा हाइबबो अपंग धमक ngaihore mathakta ani makhada ani magi nupi thinare masak matausu amatta wate lukhrabi pungak ngai oh mama aina khalambaga othok na khena khredako icha singse karamba laisabi na yabirakadage nupi thiba khanglaroidra khalambani hadugadi matik magul laibi sangkhon bi ngakta isanu pa pangsina pangi haidana kanamatana hek yabiraktrabazala oh hai apang natrane ai ngai khone he sida mukta launi nangbo kaidorgi ma apang nangbu nakhada leiba nanau nupa ani phauba magi nupi purakle nangbu kanamatana nangonda leigi hairaktrabrani ibungo natraga nangi khangna jana jaba imana haina bayaba laisabi amatta leitrabro bari da leida ima yamandana ai kokka ngawre imana aigi nupigi wari malene ima warunuda namau mayamase masak loina phajidana aigina ihen hendoide ima nang siba yadriko namau masak phajabina thongba sak insang sakhigadabani ko ima karisu tawdrine sahi yam silakpagi sonba khaktani apang nangsu pakhang sab sana pharabani pakhang ariba haisidi tamba ngamba natte isa amanupi thidri ai sikhiroi haiba yaba natte do isa singna magi yumlep sar talhobado madu uraga sirabadine imana si leibakta nungaina saning tana leiruba phangani do nama aina wabase isa pang nangine hen heline he ima isin ina watai gi di wabidana ai khaktangi waba misang mikhai naiba phatabani ko laina saubani ima isin ina mayamdagi aina nungaiba hen doine ima ahidi mani matum thiri bane mani phangdriba phauba nupi thiba yadri ima isabu pange haidana mayamna pang kaunariba sidi lalam ledana isadi mani matum kaugadabane phare isana ningjabado thungba oisanu isadi nasagi oijaba thide haiba ima khangi khara pirakpaduna isagi pukningda apenba poktuna harauna aigi khusuman phangle lakpado ishorna soidana sanbi kani ichabu pangi kari su hairak loi khandana pifam thokpa sel piraktabadudi magi mahai maraina phangjasani chasidi isagi su nongmadine mapu mana pulap oina pijaraksani isadine mi mayamna apang kawi haidana sauba tawganu koi magi bungo kaidobagi saudoiba aigi mamingna apang hairibase aingonda aigi ming kauraga aina saugadro ming asidi ama hekta thonba yaina mayamna khangnaraga loire mingondagi henjina lawdraga loire
ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯠꯅ ꯋꯥꯠꯅ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯍꯣꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯛꯆꯟ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯂꯧꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯃꯤꯇꯣꯞꯀꯨꯝ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯍꯟꯗꯕ, ꯌꯦꯡꯊꯤꯍꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯣꯉꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯋꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯤꯟꯌꯥ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯀꯧꯔꯨꯕꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯩꯇꯔꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯄꯪꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ? ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯄꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯤꯖꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯋꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯔꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯦ? ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯊꯤꯖꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯧꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯄꯪꯕꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯄꯪꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯕꯒꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ, ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯠꯅꯕꯒ ꯆꯩꯅꯕꯒ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯄꯪꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯃꯧ ꯃꯔꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯄꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ, ꯉꯥ, ꯍꯩꯔꯥ ꯃꯌꯣꯝ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯂꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯁꯛꯄꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ,
apangna nongmagi yumda halakpada leirakliba asa thak ahaw athum asi nakhoi di leiba ngamponte ne paisa tan basi apangna khra hen male nupi magi di matomta kusira si tawbani kedorage pakhang ni ai khoi gi di na khoi gi apamba pamdaba mayam ama yenglisidi nupi na khoi sidi ba yopi ga chap beng mane he mi gi thamoi da chak chak jungba ngami wai sing si hek hek hai bada magi nupi sing si sawna mai hawbini khara leraga apang ado mamana ba kharaga khara thapna thabak suba chatna ba hairakle thabak ado sel yamna tangani apang nahak su chatlusi haiduna hawduna pubiri thabak chatkraba apangi ka dubu thonglon sinba dubu ubada machin manaw sing ado apangbu hangjari kainone apang sibo ngasi ni nihumni kadai da chatliba jano halakpa su ude thong sisu suhange hangbu ude magi mayum thonglon silaga pochai mangkhini na thamjabasida nakhoi na mung sa thiri bani ne apang gaujabagi wani pangbi boining bro nakhoi dagi saruk cham he na singli bani nupa singdo wa makha tanade tha amarom phajilagle apang halaktre machin manaw sing ado magi nupi tahandana wahang pahongnare apanga thabak chumina chatluba singde loina halakle haiba khanglakle apangbu thabak suhoribra hangbada thabak suba singna chingkhum manana khumlai madi ching manung hanjinduna changlaga leiba khun namada paisa yamna pigani haiduna mi kharaga leihore madi nupi su thibanate makhoi di yumda nupi angang lehobanina kuina leithaba du nungai ti haiduna khumlai thabak suminaruba sing aduna hairakpa wahi sing adu taraga machin manaw sing adu khara makhaidi pakhatpa pai tasyengbadi apang adu thabak chatminaba sing aduna tumlingaida ahingda hundoklamani thabak mafam adu khara manung hanjinba mafam oibana thabak adusu awaba thabak oibane sel chauna pirakpani chatminariba sing aduna sel adubu yenarakpagi matangda apangdi sel piragumsi apangbani mana mikap thoktringaida aikhoi chatlasi haiduna magi pochai phiron khuchu khulai loini yomsilaga tuminna sel hek pirakpaga apang hundoklamduna chenarakhibani apangdi matomta halakpagi lambi su khanglaroi man handa halaklaga ahingda kai mayamna hat ke chage torokpada chelakpani haina khumlasi wata narami asumna apang yamlaba senthum saruk adubu makhoini yenthoklaga apangbuna apang tahalamle machin manaw sing adunadi makhoina tamliba paw adubu achummani khanduna adumak thajai thabak sufam khola aduda apangna mikap tholakpada kanamata leiramdre mafi marol khuchu khulai amatta khaktana pubikre magi khuchu thang yompaksu amatta leiramdre apang kibana suloi mi pong tadraba songlaba mafam maduda yum kai sanaba senjau paiba mana tauba thabakni nupadusu tawriba thabak sing asibu yenglaga khuchuman pithoklamlaga hankrabani kaidongai lakani haibasu khangmanate apang matomta pangkapta kappi maikai khuding koyeng yengi kadomda satkadabano hana lakhiba aduna kadomdano haiba khangba ngamjadre nakan namada chani imanda manaba nakan namada chatli asina tabrane apang kharaga pangmane budhi thoktre karigino makhoi mayamna aibu hundhoklaga chakriba makhoi yamna phatte aigi khulaisu pubikhiba yumda hanphamsu hausikti khangdre ai sana thaknabasu amatta yaudre asuk wana sururaga aigi selsu amatta pipiramde mapudusu lakte
lambi chatpham thiba makhai thiruraga magi hanagi leifam lekpham madugi mafam dagi khara laptakna sang macha ma leiba du uraklami sang asida acha athak kariguma khara leremlabadi phagani da haiduna apang changshinduna yengi acha athak amatta leiramdre thabak mapu dugi phajup arangba amaga mingsel apakpa amaga kachi karong panba ningthina haktuna semlaba saisu amaga leirammi apangna phajup arangba amaga mingsel apakpa aduga saisu aduga puraduna mayumda hallage thok abama lakani haiduna lambi khangdana pangchatta chatpa hauraklami mana chatliba lambi adudi tampakta chatpa lambi oiramdre apangna leptana pangchatta chatli wabana loire khara chatlaga ising leiba koma makhak thengnarami ising khujok khujok puk adu pik thana thakchillami karimata chaba phangdabagi thakli makhai penba leitre khauri charam yore isingna apang amuk chatli ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯔꯦ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯩꯔꯥ ꯍꯧꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦꯗ apang khara chatlaga chauraba pat ama thengnarami tharo thambal pik thana sale thangjing shu yamna hawi apangna mingsel adu phajup arangba adu da ngaraga thamlami thambal heklaga chanaba kan honari aro ba thangjing marok thanna yawba ahum maridi hekledo tharo thambal thamchet lairai nangna hauba du hek payaba heklam magi khudai arangba du tharaga khongrai tana phamlaga phajana sare tanja aduda pat aduda sa mayam ising thaknaba mari lakriba do apang na urami hek ubada apang kibana masado thak nikri ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ apang phuk hawgattuna koyeng yengi sa mayam adu nupa adu ubada chap lepi sa mayam adu su amukta mi haiba jat asina patpan da leiba nongbat thengnade sa mayam adu su pakhatlami makutta khulai paibu irangani mana thauna leina mafam masida matomta leiramliba asi khwaidagi mang ithang tangba saduna sa mayam da hai ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯠꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯟꯗꯦ ꯑꯄꯪꯁꯨ ꯀꯤꯃꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯛꯇ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯄꯪꯅ ꯀꯤꯕꯅꯦ 사나 기분에 짭 마나래 사마얌나 바링 사나 leptuna laikhiba aduda makhoi chaikhainaraga mangonda paisilakpagi wakhal khankre apang kibana maklak thak nikpane ising mayam pik thana thakchilubane mayung barabara chile pakhatpa thukatpana masadu lepangamdaduna sangrok sangna longna haitakre sa mayam adu kibana mathi sitpa yaure ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯖꯦꯟ ꯇꯧꯀꯣ ꯁ꯭ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ
असुमन सा मयाम अदो ममित कुप्तना येंगदुना लेनी अपंग ngehak gyan mangduna leiraba matung gyan khanglag lai apang ngasi di loire khalladuna chelage haiduna phirep semi phuk hogatuna phajub adu sat lokhale mingsel ta paikhale saisu du makhut yena pairaga chena bagi upai thirai phajub arangba du ubada sa mayamna सामोन खोमजिलगा थमलिबा से सा हाटपमी ओरमबताई हाइनरमी अपंग नाकल द मिंगसेल अदु यलमबदगी मखोंग थांगबा होंगनबा मांगलोमदा मिंगसेल ममाइदु खंगोन ओनसिलै सा मयाम अदुगी ममी मिंगसेन द ताबा दु उबदा सा सिंग अदुना खल्ले इश मयाम नुपा असिना हो सा मयाम अमा फादुना थमले अखोइबसु सोइदना फाखरगनि मान इसिंग थकपा लाक्प्रा हाइबबो थवाइ मांगदना तोकपा तारे स्वा चेलसे सा मयाम माना थोकपा ममई थेकत्तुना चेनकी अपंग किरमबदगी मथोंग मरम खंगदना ज्ञान मांगखरे करिगिनो सा मखैसिंग असिना हौदना चेंख्रिबा सिबो अइगी मिंगसेल असिबु येंहनबगिराने नत्रगना फैजुब असिबु उबगी ओइबसाला ऐ मसिगी पोट होमबसे ऐ सुंता थारर फरे चटपा याबा मी ताबा लंबिसु अमता खंगद्रे मी पोंग लाक्प्रा ngaइबु ओइना मतम खरदि पाट असिदगी ऐ अफंग अफंग खरा असिना पुक थन्नब हेक्ता होटनरके उदुबु नुमिदांग अमु ओइरकलकना कमदौबा मैखेत याउरी सिंग अखंगबा खरा थीरगा इंगबा फननबा मै हेक्ता थारगे अहिंग सुप मै मुतनबा सिंग मरांग काइना पैबा हाइबदुनि अपंग मसागी हिफम फजना सेमले थारो थंबाल थारिथा थांजिंग मखन मखन सासिल्ले अहावबा तेगना चाबा याबा ngaktani hayengdagi ma nga pharage chaitum semlaga nga thillaga pharaga pen chaba yare apangna khalle mahangna tekliba mai aduna thangnariba i mayam adubu chaklaklabadi amuksu khalle apang amuk hogale patpandagi leikhom khara peklaga mai thafam makoiba do phajana pansana thongattuna semle mai samnadanaba haiduna thangon aduna khawdalle apang longna hithare waman mana tumkiba khanghaudi kho na khoktuna tumkre asomdana sa mayam khundin narami ising thakpam atopa ma thirasi haiduna pat adu nupa aduna sangduna laikre sa mayam ma pharaga chaba min sa mauna phajub innaba oiba mali magido sa ahingba mahun kholga magi phajub oiribani magido makutta paiba khulai du maya yamna thawa mali hekta thinmeda aikhoigi thawai soidana mangani namisu tare nupa du leibra chatkhabra do amukta yengusi noina kirido kiba yadeko taibang midi numidangda umangda patta leitabani ngasi yengthoklaga hayengdi ising thakpa chattaba yade khoi leikut leragi ising thakpa haukte patki isingna mahaw leiba hel khara ki gandaba sa naha ani ahum laibak yenglaga loire taibang mi matomtaga aikhoiga lamba tauba kiruba hongna de haiduna yamna kina pat adubu yawnaba lakpa hawraklami apangna mai manak aduda nungaina tumduna le sa ani aduna yamna tapna una wana phawba makhol thokhandana khuning kangna lai mairi chawna tharga leiba adu ubada sa ani du kibana loirami oh hoi magisi aikhoi si pharaga
ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯍꯧꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦꯃꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯦ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ